Block Strike oynayımız. Bugün komandamız böyle oldu. Ya bundan biz kızıl bolamız tutturuyoruz. Cıp benim. Karşıdan geldi. Ne başına? Headshot bola headshot. Kaskılısını basın. Oh my bas gerek kot bas. Tek bas basa oldu bas. Basta kubakta. Mene bas dream şu basını. Dream diyorum bastıracağız. Şimdi basın da alalım. Oy beyden karındır. Oy bey. Karındır. Çort. Noob. Yo mu? Yükseltmeli. Kim bu? Karşı bayağı kısılıp kalan. Kız uşaktan atamız. Yani çünkü çok onu. Ne sağın gerek bolsa pro. Kız aldım. Şayış. Benim döndüm başka öldür. Ayttım oturuşuna öldüm de. Ne kızla cırmayken niye olmaya? 9. Niye gerek ola? 2-8 bizden acı hoca. Bunlar atı çok neyine göz biliyor anda. Bastara Dream'in bastı. Uy ne oldu? Nasıl? Yüküğünde biri oturuyorsunlar o bırak. Kasbeliniz. Kastım ben de ben. Ocaktık baş. Mahkum korumaktan çalışır. Çivecek patron aldı. 15 sıkıp. Fuck. No. Vay öldük kaldım bu. Ardından şu an desem ben. Kaçpa. Yırdos diye atmıyor ama ya. Kaç. Artman barış artman unuttum. Ben de kadar. Uy boyaksın vurup kal. Ara karanızlar. Star. Привет, мой лучший друг. Вы поняли? Ладно, не требуется волнать. Я решил написать. Кать. Хочу. Мадрим сам. Кирик сам. Ема, так поднял меня хп. Блин. Екеуміз өзіміз өлтіріп салдық. 15 алты мадрим мен қазір достар, мен осыдан кейін ініммен Block Strike ойнаймын. Ол 5-те Juggernaut ойнаймыз. Ол ойнауын не кажется? Анамның соткасын ойнайды. Ё-мо, артына біреу отчан. Аны өлтіріп сатты. Бас керек, бас. А сен шықсың ба? Маған басы керек, мен өлтірген жоқпын. Йо. Ай, кешірі қан бағы шыққан шығар. Осы өтірік қарап отыршы мен алдамасын. Не істемесін.
автоматик knife'пен өлтіріп тастады. Пышақпен. Мен патронды дұрыстап болған жоқ қой. Матч. Атып жатқан алдан бір шықты ғой. Артынан атып кетті. Ультрамасын мен қосылайын. Қараңыздар, мен хот knife'пен өлтіріп қойын деді. Секрет. Нужно посмотреть дождь. Я начал. Достар, пышақпен өлтіріп тастадым. Плеер неге есесін қайтардым мен оған пышақпен, достар. Мне қазір не қабарек. Жарайды. Не басын еріп. Екі рет. Қалдың пышағын қараңыздар. Я, достар, мен сіздермен қоштасамын.